Femme damnée. Delphine et Hippolyte. À la pâle clarté des lampes languissantes, sur de profonds coussins tout imprégnés d'odeurs, Hippolyte rêvait aux caresses puissantes qui levaient le rideau de sa jeune candeur. Elle cherchait, d'un œil troublé par la tempête, de sa naïveté le ciel déjà lointain, ainsi qu'un voyageur qui retourne la tête vers les horizons bleus dépassés le matin. De ses yeux amortis les paresseuses larmes, l'air brisé, la stupeur, la morne volupté, ses bras vaincus, jetés comme de vaines armes, tout servait, tout parait sa fragile beauté. Étendue à ses pieds, calme et pleine de joie, Delphine la couvait avec des yeux ardents, comme un animal fort qui surveille une proie, après l'avoir d'abord marqué avec les dents. Beauté forte à genoux devant la beauté frêle, superbe, elle humait voluptueusement le vin de son triomphe et s'allongeait vers elle comme pour recueillir un doux remerciement. Elle cherchait dans l'œil de sa pâle victime le cantique muet que chante le plaisir, et cette gratitude infinie et sublime qui sort de la paupière ainsi qu'un long soupir. Hippolyte, cher cœur, que dis-tu de ces choses? Comprends-tu maintenant l'holocauste sacré de tes premières roses au souffle violent qui pourrait les flétrir? Mes baisers sont légers comme ces éphémères qui caressent le soir les grands lacs transparents. Et ceux de ton amant creuseront leurs ornières comme des chariots ou des socs déchirants. Ils passeront sur toi comme un lourd attelage de chevaux et de bœufs aux sabots sans pitié. Hippolyte, ô ma sœur, tourne donc ton visage. Toi, mon âme et mon cœur, mon tout et ma moitié, tourne vers moi tes yeux pleins d'azur et d'étoiles. Pour un de ces regards charmants, baume divin, des plaisirs plus obscurs, je lèverai les voiles et je t'endormirai dans un rêve sans fin. Hippolyte alors, levant sa jeune tête. Je ne suis point ingrate et ne me repens pas. Ma Delphine, je souffre, je suis inquiète, comme après un nocturne, terrible repas. Je sens fondre sur moi de lourdes épouvantes, et de noirs bataillons de fantômes épars, qui veulent me conduire en des routes mouvantes, qu'un horizon sanglant ferme de toutes parts. Avons-nous donc commis une action étrange? Explique si tu peux mon trouble et mon effroi. Je frissonne de peur quand tu me dis « mon ange », et cependant je sens ma bouche aller vers toi. Ne me regarde pas ainsi, toi, ma pensée, toi que j'aime à jamais, ma sœur d'élection, quand même tu serais une embûche dressée et le commencement de ma perdition. Delphine, secouant sa crinière tragique, et comme trépignant sur le trépied de fer, l'œil fatal répondit d'une voix despotique. Qui donc devant l'amour ose parler d'enfer? Maudit soit à jamais le rêveur inutile qui voulut le premier dans sa stupidité, s'éprenant d'un problème insoluble et stérile aux choses de l'amour mêlées d'honnêteté. Celui qui veut unir dans un accord mystique l'ombre avec la chaleur, la nuit avec le jour, ne chauffera jamais son corps paralytique à ce rouge soleil que l'on nomme l'amour. Va, si tu veux, chercher un fiancé stupide. Cours offrir un cœur vierge à ces cruels baisers. Et pleine de remords et d'horreur et livide, tu me rapporteras tes seins stigmatisés. On ne peut ici-bas contenter qu'un seul maître. Mais l'enfant, épanchant une immense douleur, cria soudain. Je sens s'élargir dans mon être un abîme béant. Cet abîme est mon cœur, brûlant comme un volcan, profond comme le vide. Rien ne rassasiera ce monstre gémissant et ne rafraîchira la soif de l'Euménide qui, la torche à la main, le brûle jusqu'au sang. Que nos rideaux fermés nous séparent du monde et que la lassitude amène le repos. Je veux m'anéantir dans ta gorge profonde et trouver sur ton sein la fraîcheur des tombeaux. Descendez, descendez, lamentable victime. Descendez le chemin de l'enfer éternel. Plongez au plus profond du gouffre où tous les crimes, flagellés par un vent qui ne vient pas du ciel, bouillent.
bouillonne pêle-mêle avec un bruit d'orage. Ombre folle, courez au but de vos désirs. Jamais vous ne pourrez assouvir votre rage, et votre châtiment naîtra de vos plaisirs. Jamais un rayon frais n'éclaira vos cavernes, par les fentes des murs des miasmes fiévreux, filtrent en s'enflammant ainsi que des lanternes, et pénètrent vos corps de leurs parfums affreux. L'âpre stérilité de votre jouissance altère votre soif et roidit votre peau, et le vent furibond de la concupiscence fait claquer votre chair ainsi qu'un vieux drapeau. Loin des peuples vivants, errantes condamnées, à travers les déserts, courez comme les loups. Faites votre destin, âme désordonnée, et fuyez l'infini que vous portez en vous.